Meic guayna ta neihla zaenggaymei tingmik tuang salam tina thuanc riulou dat re. Asei hei ni meic guayna rui kinglou dat diu khang twna abiak thangc rui pary gaymei akhat chamrenglouna phungc guanglouna bam dat the. Mi tuang pary zanc rui Chamdanv le Zuthung twna kaw e. Mi tuang pary hei aniu pupouc kin thangc rui reydauc rui chu guangmei tuang pary e. Khatni mi tuang pary hei karamh karamh khou naina bammei gansw ganthauh guay pupouc guay ruina racloumei guay tei ni chumhmei de tiki katit katitna karamh karamhmei rui chuloumei thayloumei hei baihmeina ni bam nuh e. Kumna mi tuang pary khou hei ai rui asei raclou nimei tuang pary khou hei thu ai rui apu apouc guay khou kakhi kasuina thaymei zaeng khou tei rac keylou khang e. Mi zaeng ruina ai rui asei rac key dat nimei ganv khou ni nangniw rui thayloumei lungc khou tei ai ruina Ravguangc tangclou ngam makmei tuang azuh ni nai khou ni nuh the. Kumna nangniw ruina mi khou tei ningsuilouna ningsamlouna khatni pary tei ning kasuklou datna kinglou pu tho twmei hei abiak thangc rui nangniw khou request swlou nimei lat bam akhat the. Gay the, kummei thei ntaw thu mi tuang pary hei kahouhmei sw di kho. Pary hei kahouh chang mak khou pary tuang introduction swna katina sa towlou ni e. Aniu poupei kin thangc rui chuna guangmei Chamdanv le Zuthung twna kawmei kanei ganv naimei hei kanei kailuangc baibaina lungc bam khwan e. Kummei cho tiki kanei hei chan diangmei pam swna khatni nthukmei tuang champan sw bam khwan e. Chamdanv rui aniu thayna bammei Sengzi twna kawmei kailuangc khou rui bam khwan e. Khatni Zuthung rui aniu thayna bammei kailuangc Longzeng twna kawmei kailuangc khou rui bam khwan e. Khatni mi tuang pary hei reydauc aniu pupouc guay rui ra le maansei nana guay le twna kariu karana lungc bammei dauc tuang pary e. Chamdanv le Zuthung kanei hei tanbauhmei nei khwan e twmei thu kanei hei ra ta ni ping mak maansei nana guay ta ni ping mak twna lungc bammei nei khwan e. Kanei ta ti hei kailuangmei guay rui ni kullouna khatni nzianlouna ninglou hak nuhpui bam thu mak khwan e. Kalam thu kanei hei taanv riu twmei twn tei ni taanv, kumna taanv o twlou dat tini thow swlou thuay makna twmei thu de khe khena taanzin taanzalou tw bam khwan e. Sa pwkhou kanei hei lualau sau sauna habi zabi swna lau sau sauna lungmei ganv rui gay khwan e. Kummei cho tiki kailuangmei maansei guay rui sa swan ngam makmei ganv khou khatni taanv ngam makmei ganv khou kanei rui ngamlou dat dat twna thu lungc bam dat khwan e. Kanei rui maansei na ta dena lungmei na hamh makna khouringh khouna guay khatni ra ta nganvna dena lungc guang khwan e. Mi kumcna kanei khou pingmei twmei makna lungc guang khwan e. Pingmei phaan ta tei tabui tabui ta dena lungc guang khwan e. Mi hei Chamdanv le Zuthung pary tuang duidutnamei tuang introduction the. Gay the, kummei thei pary hei ntaw thu kahouhmei sw di kho. Zaengnei khat namna guay rui ram thu kaisw samsw khang thingbungc gaygaymei azuh dawlouna kadingna khou twmei thu tingmik akhatna khou kailuangc puanc gang tangc ngam mak khe twna thingbungc guay tei kakhwan khwanlouna lou kaduailou bam khwan e. Khatni puanc guang kasuatloumei guay rui chengtin chengtin khou chap kasuatlou bam khwan e. Kumna Chamdanv le Zuthung kanei ni ram thu tatmei tei han guang datmei seng mi tuang thingbungc guay khwanlou bammei ta tat ruan guang khwan e. Kumna kanei rui thingbungc guay lou kaduailou bammei ta howlou lana Chamdanv rui Zuthung khou sa khwan the. Champan Zuthung, nang beng na ntup puni, abeng na ntup puni cho zauc khou si. Anei beng khou thow tuang beng na rui ntup hian puni cho zauc khou si. Hei thingbungc guay khou rui chada zauc di kho, twna karian the. Khoutei kachampan Zuthung rui ni, E, e, nu de, nu de. Nang beng thu ganvnui ruamhpui beng, abeng thu mi kumhmei thingdai tawdai ta dawpui beng si, twna guangna thingbungc guay ta tei daw the. Khoutei kachampan Chamdanv rui kian, Hiya champan Zuthung, kumhpui lat cho, abeng thu kamang chagamh nai ta dawpui beng di hui, twna sa lana meic kai ram rui lou suina lou bammei thingbungc guay ta tei kanei rui daw ngat ngamlou the. Kumna kanei thu meickai ram rui kage naina lou chuyna lou bammei thingbungc guay ta tei kanei thu kanei beng ntup ni ntup mak ni daw chada zauh khang lou bam ti kumna thingbungc guay ta tei daw ngat ngamlou the. Mi tei thingkhwan akhatna ni hamh mak bam khwan the khatni kaikhun akhatna tuang thingkhwan ni hamh mak bam khwan the. Kumna kanei kakhum biak thangc tat kei khit datmei ganv khou thingbungc kathumh padeih chap kasuatlou dat bammei tei ni how dat khwan the. Mi ganv khou tei zu thung rui kasampan chamdanv khou, Champan, nang baanv puamna dai ni tan ni, abaanv puamna tan ni dai cho zauc dat di khou si twna sa the. Khoutei kasampan chamdanv rui, E, e, nu de, nu de, abaanv puam thu thingdai tawdai puanhpui banc puam di hui twna sa lana thingbungc tei chingkhum thangc kasim keylou the. Khoutei kasampan zu thung rui kian guangna, Hi a champan chamdanv, abaanv puam kiu ni kamang chagamh khabeng siatbak siatpek ngammei banc puam di hui twna sa lana kamei ni thingbungc tei chingkhum thangc kasim keylou the. Kumna thingbungc chap kasuatlou bammei guay tei ni kanei banc puam daihmei tanhmei ta zauc akhiam khang lou bam ti kumna kanei rui chingkhum thangc kasim keylou ngam khwan the. Kumna kanei rui kailuang guang tangc pwkhou kailuangmei maansei kasek rui, Nthuan kiu thu thing kasek chap kasuatlou kanmei guay tei puanc guang tangc ngam dat khang puanc ta dat gay di kho twna karianna bam gay khwan the. Khoutei chamdanv rui kachampan zu thung khou kumna sa the. Champan zu thung, anei kalatdaw apin phay thu kap zamhlou kanmei chagam tei karana katwn khat khou theiclou bam ni thay mak ge de, anei ni phuna tat datmei gay puang de bo twna sa the. Khoutei kachampan zu thung rui kian, Kum chang e, ai ni kum ning bam tuang the champan twna daw the. Kanei kum sa bammei hei kanei balei thayna lat saram bam tuang khwan e. Kalam thu kanei rui thingbungc guay daw ngat ngamlou kanmei guay ta tithay mak khang e. Kumna kailuangmei maansei guay rui twmei thu thingbungc guay tuang kakaipouc pei guay tei thuan dogeng pat datna thingbungc guay tei puan khang tat dat khwan the. Kaniw rui thingbam tei tangc pwkhou thu thingbungc guay tei daw ngat ngamlou bammei ta how khwan the. Kumna kaniw rui baibaihmei thingbungc twmei thu kaniw rui chap kasuatlou du kanmei guay tei ni keyna zauc the. Kumna thingbungc guay tei chingkhum thangc kasim keylou ngam bammei ta how khwan the. Khoutei kaniw rui thowpui thowna na rui sw ni twna kaniw lung ryanrana khatni kaniw lung puamcna sa the. Khoutei maansei kasek rui thu, Thow rui bam punina cho, ba pouc chamdanv le zu thung kanei rui hamh makna thow rui bam dat puni di hina twna sa the. Sa tini chulou thuai ni tu hamh mak, kabah mak khe chaplou kasuan bammei aniw rui khuaymei di the twna sa lana chamdanv le zu thung ta kaniw rui ninna bam khwan e. Kumna maansei kasek rui, Thay dat mak ding thi da, galau kum dat dat, ganvthauh kum dat dat, mei ba pouc nei ta ti hei salou dat khang thay dat mak ding the twna sa the. Kumna kaniw rui, Mei na nei sw bammei hei hianzin hak di da, lalang hak di da twna zauc puni di he, mei lungc kasi pouc nei ta ti hei twna sa lana kaniw ni pambungc daihmei twmei thu pey kumhmei, pey khang suang daimaihmei aniw rui thu pam twna kaw khwan e tiki karamh karamhmei rui kazanc kaw baibai bam ni twmei thu thay mak khe. Kumna kaniw rui pambungc daihmei khat kanei daw sengmaina daw keyna, mi tuang pambungc tei kachaeng nip nip twn tei kalung thangc hut phou ngamlou lana, tauh but tan tan tanmei guay tei kalung thangc thi gutlou the. Kumna thingbungc daihmei chaplou reymei bam twn khou tei rui kabam kalai pat khit datna, mi tuang pambungc guay tei chaplou dat khwan the. Kumna tingmik tei tat kan the. Zaeng neih khat kanei ni ram thu suzou lay tatna han guang dat muay chang khwan the. Kumna kanei ni mi tuang pambungc guay tei how datna, chamdanv rui kachampan zu thung khou sa dat khwan the. Champan zu thung, asei ni nang tuang bengna tup puni, atuang bengna tup puni cho zauc datlou kho twna chamdanv rui kachampan zu thung khou sa the. Khoutei kachampan zu thung rui ni, Nuh de, twna daw lana, kanei ganv naimei pambungc akhat akhat ta guangna daw the. Mi ganv khou tei kanei ganv naimei beng kazam daina tian the. Kalam thu mi tuang paam bungc lungc khou tei tauh but tan tan tanmei maansei guay rui thilou kanmei tei e. Khoutei Chamdanh rui, Champan Zuthung, atuang beng nui bam thi hui, twna sa the. Khoutei kachampan Zuthung rui ni katuang beng ta tei zauna, Champan Chamdanh, atuang beng ni nui bam thui, atuang beng ni nui, ai ni nui, twna sa the. Khoutei Chamdanh rui kian, atuang beng kian nui, ai ni nui, twna daw tat the. Kumna kanei ganv naimei kian mpeyna nui ra didina nui the. Kanak khat twmei tang thu kanei ni kai han dat khang twna tat thau dat khwan the. Khoutei kanei ganv naimei khat khat tat zauna, Champan, ganv khat rui ni Champan, twna kawna, anei beng ni nui, anei ni nui, twna sa lana kanei khat khat tat zauna nui ra didina nui the. Kumna kanei rui pheykamv kasek kamc patlou dat khwan ni thei kanei ding dat datna, ganv khat ni ganv khat ni ganv khat ganv khat tat zauna, Champan, anei beng ni nui, anei ni nui, twna sa dat datna tat bam khwan e. Kumna zaeng neih khat dat ni kanei tei rou chou tat khang twna ramv thu tat dat khwan the. Kumna kanei rui rou chou nimei bam tei tangc pwkhou thu, rou akhat rui riang maan khi bammei khwan tei kandih bangc thu rui chu khwan the. Khoutei Zuthung rui kachampan Chamdanh khou, Champan Chamdanh, chu chu, kingzau o, rou karana katuang tarou chou bammei khwan chu e, twna sa the. Khoutei Chamdanh rui, Champan nang ni kum sa ri ding o ne, meic kai nungai makna karana katuang tarou sini chou luai mak khou thei ri puni ni twna kalung gay hakna chou bam pwkhou twna kanei ganv naimei khat khat ta zauna khouringh tan dena nui the. Kumna Zuthung rui, gay the, gay the, chou sui bam di thu, chou sui bam di thu, twna sa the. Kumna kanei tei ntaw thu rou ta tei chou thau the. Kumna kanei tei rou chou kanakmei tang tei thu, rou thiammei twmei thu rou hengna tei guangc pat khwan the. Khoutei Chamdanh rui, Hui, nang du, nang ta hamhmei, nang pou nang pey ta du pat ru, twna sa khwan the. Khoutei Zuthung rui, Hia Champan Chamdanh, nang ni kum sa ri ding o ne, meic kai latdumei du pat rey tuang ding e ne, gut kaw ta dat kani di ne, twna sa lana, kamei kian rou nauna ta tei, Zinpu, bungna thu thu, nang pui nang pu nang pou nang pey ta gut kaw ta dat thu thu, gaanv gay e, twna sa lana, rou nauna ley khou tei kabaanc zung rui pit rap rap bam khwan e. Khoutei rou nauna tei ni Chamdanh le Zuthung kanei ta ping lana guangc gut han tat dat khwan the. Kumna kanei ni chou dat dat the. Kumna chou dat thiammei pat dat, chou dat thiammei pat dat twna khamhmei ganv khou thu rou tei guaku panguh didoumei guangc lut lut lutna guangc pat khwan the. Kumna rou tei daic lang dat rap twmei thu kanei tei kanei sini ping thau dat khwan the. Kum bam sini kanei ni rou ta tei kai phungc guang tangcna suangcluai dana tu khang kasiamh thau dat khwan the. Kanei ganv naimei kak khou tei ganv khat ni ganv khat ni mi tuang rou zanc tei tu thau rey khang ping khwan the. Mi ganv khou tei karapouc akhat laupuk tatna han guang datmei ta how lana, mipu ta tei, Pou gut ro, rou zanc tu khang, twna kaw gut lana, kanei rui mipu ta tei titu rey the. Kumna mipu tei rui tu gay hakna, tu gay hak the, twna zanc bang tei mathangc mathangc sinthauna tu suap suapna tuna, ramh khatna sini sw mak bammei ta how dat rapmei ganv khou thu, kanei ganv naimei mipu baanc tiang tei khat khat kei katun lana, mipu ta tei titu dat makna kanei rana tu ngam dat khwan the. Kumna kanei rui tu ngam ni kumlou lana katinna kaniang kanuai tu seklou du lana, tu kham khamhmei khang si tuang lung tuang twna salou du lana kanei pak tat kan the. Kum e tiki mi karapouc tei thu kanei rui tu sekloumei ganiang tei sini tuna bam du khwan e. Kumna mipu tei suri akhat guangmei ganv ariu lana kamei thei khwan the. Zaengnei khat dat ni kailuangc khou maipui akhat twmei thu kaganv makna lungc bam khwan e. Kumna zaengnei khat thu mipui tei laupuk thangc kakhang banpou twmei thu laupa khat sini kasiamhloumei maansei makna lungc bam khwan e. Kum timei thu Chamdanh le Zuthung kanei ta kawna, banpou hei gakuak didouna sini khuplou kham o twna sa khwan the. Khoutei kanei rui ni, E, e, khuplou puni e, khuplou puni e, nang lung gay rio, anei rui chacha khang khuplou puni e twna daw the. Kumna karahpei pui tei ni, E, e, gay hak the, gay hak the, khuplou kham tho, twna sa the. Kumna kanei tei ntaw thu duithuak thangc ga khwan tat khwan the. Kumna kanei rui khwan patmei ga guay tei, tu nunuhmei guay tei lapat lana tu ngamlou lana, ga kuak guay tei, meipui karahpei loupu khou, twmei thu loupa khou nai bammei thingmui guay khou tei, beng pruh rulou the. Kumna meipui na khou tei, Khupluailou kan tu the, nang tuang banpou kiu kai zauclou tho, twna sa the. Kumna mi tuang thuanc dageng tei, meipui na ni chamdan le zu thung le twna kariu lana, katuang banpou khupluailoumei ta kiu tabui kum sina khuplou bam tuang cho twna kai zauc the. Mi ganv khou tei, meipui na tei rui katuang loupa khang the twna chamdan le zu thung kanei rui, ga kuak sinna, thingmui khou benglou bammei ta howlou lana, Ba pou nai hui, lungc kasi pou nai hui, mi kumcna ga kuak rui khuplou o tw tuang hamh mak ge tiki, mi kai loupa tei kumcna khuplou o tw tuang di hui twna, loupuk akhat thangc loupa swlou bammei ta kabaanc zung rui souna tisinlou dat the. Khoutei kanei rui ni, E, e, kum sap lat dui. Kum sa ni ding cho rey khou ta rui, twna sa lana, Kasiamhlou dat puni the, kasiamhlou dat puni the, twna daw the. Kumna kanei khou, meipui na rui meic kai ram loupa ta souna tisinloumei banpou ta tei, banpou bam pat puanc dat lana meipui na kai loupuk khou tei patna khuplou dat the. Kumna neih khat pat datna meipui na ta tei kai zauc dat tho twna kanei ganv neimei rui sa dat the. Kumna meipui tei ni kai zauc dat lana ntaw thu loupa changc tei nai bammei ta how lana, kumna kamei neihla hakna chamdan le zu thung kanei ta thuanc kulou the tiki, mi loupa tei meic kai ram tuang loupa rui pat puanclou lana, katuang loupuk khou duanclou tuang e twmei thu kamei thay mak bam khwan e. Zaengnei khat, loupa kakaipouc tei ni kakai loupuk khou kai khwan the. Mi ganv khou tei katuang loupa mak bammei ta kamei how khwan the. Kumna katuang loupa tei mak bam timei thu kamei rui ramh si di the, meic nu meic neimei thiak di the pat bammei hei, katumna rav khang tabui tabui kat lana rav kheng makna nuh mak khe twna sa bam khwan the. Kumna loupa kaipouc rui khouringh swluai lana rav kheng puni the twna sa bammei lat tei ni chamdan le zu thung kanei rui chulou dat khwan the. Kumna kanei rui loupi louba dungcna, loupa kaipouc rui khouringh swluai lana rav khengna nap kawna, Ravgang nap gaymei guang o, Pubuan nap gaymei guang o, Singchingmei nap gaymei guang o, Apou Ravgang louleng gaymei nap guang o, twna nap kaw lana sa bammei khou tei, kanei rui loupi louba thu rui, tiguang puni, twna daw bam khwan e. Kumna kanei tei katumh kasan kailuang pat guangna, kailuangmei guay rui bu twmei thu, Reydou aniu pupouc kin khou thu zaucngauc kheyna loupui bam khang twna, thingdum daihmei khou rui kakuak kasiamhlouna zaucngauc lou rap rap bam khwan e. Kumna mi ta tei bu twna kaw e. Khatni mi tuang bu lungc khou nai bammei, zaucngauc bampu, zaucniang bampu, mi kumhmei nap khou rui kasiamhna bu lungc khou lou bammei ta ti hei banbu twna kaw e. Kumna chamdan le zu thung kanei rui mi tuang bu lungc khou tei gutna lup lana, kanei pumc kaguayna khou lupna, tei padut thut thutlouna, langpan kasiamhmei bam khou twmei thu, ntumei guay rui reydou thu langpan kasiamh rap rap bam khwan e. Kumna langpan kapna kasiamhlou bammei langpan duai khou tei kanei niang the. Kumna kanei tei langpan ta niangluaina tat pat dat rapmei ganv khou thu kanei lwn tei kanei zanc le chapchana twmei kiu cham rap rapna daanv zu thung thunglou bam kum khwan e. Kumna kanei tei loupuk thangc pakei datna khouringh swluaina rav khengna bam gaymei twn tei kapit tup tu tupna kapit guang khwan the. Khoutei mansei baihmei guay thu pak ngam kan the tiki loupa kaipouc tei thu pak makna kamei thu nap tei tu lum lumna tu bam khwan e. Khoutei chamdan le zu thung kanei rui mipu bantiang tei khat khat zat kai katun datna kanei rui nap ganv hei zumei tei kanei rana rui tu ngamlou dat khwan the. Kumna zaeng neih khat thu, kailuangmei guay rui chamdanv le zuthung kanei ta ti hei, thei ni thei thei ta kan du tho twna pha akhat twmei thu, khou tuan khou sing zuangmei tuang riang akhat thenglou bam khwan the. Mi tuang sing dengdeng khou tei, sw than thiak thiaklouna, ki hi hina bam khwan e. Khatni mi tuang sing tei kanei rui thauna zuang rap twmei ganv khou pup ta kandiu khang twna, mi tuang sing tei sw pup duanclou bam khwan e. Mi tei kanei rui how rap zuang ni kan ni di the, kumna zuang lana sing tei pup keyna, kanei ni khou khum thu dat key ta kan ni di the twna ning bam gay khwan e. Kumna neih khat thu chamdanv le zuthung kanei tei ni, mi tuang khou khou tei, tat ruan guangna sing ta tei how the. Kanei ni ntaw thu sing tei how rap twmei ganv khou thu, sing ta zuang ni rey khiam the. Kumna chamdanv rui ai zuang rey puni the twna chamdanv rui zuang thau rey the. Kumna zuthung rui kachampan chamdanv ta thui dat dat twna chamdanv rui sing zuang bam khwan e. Kumna chamdanv rui sing zuang hiau hiau hiauna, Champu, aga pheng how e twna sana zuang bam khwan the. Kamei rui aga pheng how e twna sa bammei hei, aga ta pheng how chang tuang hamh mak ge. Tiki, kandih nui twmei thu binui pe kummei, binui khang suang thu dai tap tap dat twmei nui akhat re. Kumna mi tuang nui ruc khou dui katina nai bammei tei e kamei aga pheng how e twna sa bammei hei. Kumna mi tuang kandih lui ruc khou tei dui katina chung bammei ta khwan e kamei rui aga thuak pheng how e twna sa bammei hei. Kumna chamdanv rui zuthung ni zuang ni bam khou hei, zuang ni chui chui kandiu khang twna, ramh how e gaymei pheng how e twna sa bam tuang e. Kumna kamei rui zuang pat dat hanmei ganv khou tei thu, zuthung rui ni kachampan chamdanv khou tei, kapit kuna zuangna kamei ni zuang kazauh gut the. Kumna kanei ganv naimei tei sing khou zuang gut rap twmei ganv khou thu, kanei rui zuang bammei sing tei khou tuan twmei thu kanei zuang kahouh thau reymei biak thangc tei ni han pat dat mak, lam heng khou dat ni dat key mak twna thengna bam khwan the. Kumna kanei rui hei thu nuh mak khe, anei thei ngam puni the, thowpui thowna na rui chu anei ta swkham swnam bammei hei twna kanei ganv naimei khat khat khou sa the. Mi ganv khou tei kanei tei, mi hei ra baihmei rui bam khou lak khe tiki, napsu loubutmei ravpui tei rui khwan di the twna sa lana kanei rui napsu loubutmei ravpui khou tei, anei ta khou tuan thu tei tiizuang patlou dat na pu o twna kanei huayna sa the. Mi ganv khou tei kanei ta ni napsu loubutmei ravpui tei rui khou tuan biak thangc tiizuang patlou dat the. Kumna neih khat thu napsu loubutmei ravpui rui kanei ta sw kasiloupui zaeng twna kanei ni napsu loubutmei ravpui ta kathau ganv di kho twna kanei rui tamik thay mak, rengtu thay mak, marok thay mak, gu thay mak heikumhmei tow pwkhou karim kara namh simei puat guay tei khou lap lap khou tei thina kathina lou gay khwan the. Kumna kanei rui khou khum thu tei lau downa mi lau tei towlou the. Mi ganv khou tei napsu loubutmei ravpui tei bam dat nuh makna, alei alei ba pou nei ta lungc kasi pou nei ta pinlou pi ram si hoi, tanlou pi ram si hoi twna sa lana, napsu loubutmei ravpui tei khoupum khou dai biak thangc rui du swguatna sam tat kan the. Kumna mi ganv khou tei rui chamdanv le zuthung kanei ni lungzangc khou naimei chahaw but twna kawmei luangc khou tei malou kan the twna meic guayna rui sa bam khwan e. Meic guayna asei tuang chamdanv le zuthung kanei tuang pary thu mi khou ruina luailou the. Guang dat nimei ganv khou pary gay gaymei azuh ni upload sw ku lu dat khang twna karam bam e. Mi khang ta ni meic guayna ryanramei sini khwan chuyna khwan chamlou dat di kho twmei hei meic guayna khou biak thangc rui khamhmei swna kariatlouna luaimei sw ni the. Meic guayna ta manggay kadi e.